شالوم شالوم بيتسب إجزابير أملاخ كما يتنحكم شالوم جز فشاملين جز فريد ورمير كم تقول جزينا متأكم مسحاو ناس يمتينا لنا لهم دما سوسم بكم varje dag så har vi kommit med broder Saladin och Sem idag. لو من نكافولك المردة فقري أبو زبليو. Och dagens ord som vi kommer kolla är förstå faderns kärlek. Johannes 3:16. Johannes evangeliet kapitel 3 vers 16. أملاخ بتحد ودو زأمن كل نايزل عالم هيوت ما انت خركب انبر كيت أفقس نود بجاك سعزب كسعك ندزنا عالم أفكرها. Det står, ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. ريخو محوات كريستنا وتصيتنا يجزابي رابو فقرنا فتراتيو. Ser ni så det kristna livet är resultatet av Guds kärlek. مالت إجزابير أملاخ كسعك ندزس لزفكرنا إنا أزحجن نبروز لنا نايدك أملاخ يوت جميرنا يزلنا. Och det är till den här nivån Gud har älskat oss att vi får vandra det här Guds barnslivet. بغالا أزراربا نكرستنا بتخكل زردو أنزنبرون ماني اندحري لكمني نفقر أبو بتخكل زدرد أسبي. Så med andra ord, den som lever det kristna livet korrekt och rätt är endast de som har förstått faderns kärlek på rätt sätt. حدا سب قبل بوزلك فاليو كبرت كساعك ندي مخانو خريكا بخبر هي بجيرو قلت ألقا خلي. Så om en person vill uttrycka sin kärlek den har för dig så det är när den uttrycker och ger det med en stor gåva till dig. سلزق تزبكا زول هي بنايلو دمتي مالتي. Så det presenten personen ger dig det är ljudet från dens hjärta till dig. سلزق كساعك ندي هي بزهابك كساعك ندي فوتوكاي. Så med det måten personen ger dig den presenten det är med de måten personen älskar dig. أملاخ نعانا كساعك ندي إفكيرونا. Och till vilken nivå har Gud älskat oss? نتزهابنا هي بنرأيو. Låt oss kolla den presenten han har gett oss. أتي هي بهيوتيو. Och det presenten är hans eget liv. كساعنا تحد ودو زهبي إجزابي رافكيروكا. Det så han älskade tills att han utgav sin enfödde son. سلزي خابز تبجيسكا قبل بأملاخ انت عينت نايف ربوتا خمزلك عتفلت تخليها. Så om du utgår från det här så kan du se vilken plats du har i Guds hjärta. متعاف كزارب كله قدام يوحنس بعرف سلسة أصحاده. I första Johannesbrevet kapitel 3 vers 1. رأيو ولد أملاك نبهال أتا أبو كميزبال فقري هبنا كم أون إنا سلزخ علم نعقو أي فلت أطنمو نعنا أي فلت أنان يا أملاك ريخم كم تعلم نعوري فلت أطن أنا عنا دم أي فلت أنان يلو. Så det är så här, se vilken kärlek fadern har skänkt oss, att vi får kallas Guds barn, och det är vi också. Världen känner oss inte, därför att den inte har lärt känna honom. كجمر كله رأيلو. Men när han skulle starta sa han, se. ولد كسا نبهال أملاك سخميز بلا فقر خمسة هبنا. Vilken kärlek fadern har skänkt oss, att vi får kallas Guds barn. نا إجزابير فقر عبل عليهم سرأيوه. Så kolla vilken kärlek fadern har över er. كأتيلكن كم أوني ناخيلو. Och sen säger han, och vi är också så. مالت كم تيجزابير أملاك زفكرك كسكم يخي. Så som Gud har älskat dig så är du också. جن كم أمخان كسرأي. Men för att du ska kunna förstå det, kolla. فقر أملاك تردئيو. Förstå faderns kärlek. فقر أملاك كاب جزار أسوس جمر فقريو. Guds kärlek är ett kärlek som startar från sig själv. فقر أملاك زي الله هو فقريو. Guds kärlek är en kärlek som inte förändras. فقر أملاك كاب أبسانا زحلف فقريو. Guds kärlek är ett som utgår över allt vårat فقر överträdelser. أملاك زل علماوي. Guds kärlek är en evig kärlek. مزحف كزارب كله رومي حمش تخاب شديش تخساب شو ماده. I Romarbrevet kapitel 5 vers 6 till vers 8. جنا دخمات كلنا كريستوس بجيزيو من أنت عمست موتا أبكند حدث عاد أزموت وكاز ركب أي مثلاً اندعي أبكند تشبه أزجبرلو كموت زلفر من الباش أي متسأنا نقون جنا نحنا جنا حتى أن كلنا كريستوس أبكندنا مويتي إما أملاخ تفقرنا عنا بزير يهلو. Det står från vers 6. Medan vi ännu var svaga, då Kristus i ogudaktiga ställe. När tiden var inne knappast ville någon dö för en hederlig människa. Kanske vågar någon dö för den som är god. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog i vårt ställe medan vi ännu var syndare. نا إجزابير فقر مسجبرهم أي تتحزوه. Koppla inte Guds kärlek med er gärningar. جينا دخمات جينا حتى أن كلنا إجزابير زحيال فقر بالعلينا قليتوه. Och det är för att Gud har bevisat sin kärlek till oss medan vi ännu var syndare. ما أنت راح يدواتكم. Det enda som räcker för er är att tro. كم تزفكركم كم أمنوه. Så som man älskar er, tro på det. قبل عليكم زلوا فقر تردوه. Förstå den kärleken han har över er. شعو أبيوت وتصيتها وينك تكونيهم. Då kommer ni vara fruktsamma i era liv då. Shalom. Guds frid. Praise God.